Ay, payabak po ngayon. Kaya kayungan. Agsilebran tayo po yung kapigaganakan king kalislinisan na puso ng Mario. Kaniting kapag masisyan, pakyabe tala po, at idawon kang misa yung pasalamat din Jose Pepe Hison, Ian and Eileen Tolentino. Para king pashiling ng Father Lord Christopher Beltran, Mercy Torres, at Conchita Guanzon. Safe Traver Normaong. Special intention, Chris and Rona Gomez. Ang timurin po para ka rin kaladwa dari Domingo Senior, Adela, Rachel, Perla, Emiliano, Elizabeth, Jose Antonio, Franklin, Juan 40 Days, Noli, Melissa, Corazon, Reynaldo, Fidel, Helacio, Lucas, Consuelo, at Leonor. Makyabe tao po kindalit na pamuklad. Ampunin anak, ampunin banal Espiritu. Amen. Ang grasya ni Ginutang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At keko, ang timurin. Mapayabak kay kaingan po. Maya payabak po among. Kay ba't tayong pigmasusya na po, ang sa lamilod ng sagradong puso, ngayon naman po yung pagmasusyan tayo at gaganakan, ang kalinis-nisa ng pusong Maria. Yabat ang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa, at pagsisyan di nga gawa tang kasalanan, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang Diyos sa katasan, pepanuan king indu ning pakamalan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Igang maragul at sinulong, king kabyasnan, arapan ng Diyos, at ding tao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Igang linilong kang Mariang kalinis-linisan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Diyos,
karintaon, kayang kaluguran, pupuryan, nakaparangalan, nakapaligayan, nakasasambanda ka, pupuryan, nakaparangalan, nakapaligayan, nakasasambanda ka. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king patas sa banda. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king patas sa Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, si jaming puso ng Birhen Maria, ban maging matampang tuknanga na ning kaya kang Espiritu Santo. Kapamilatan din kayang panalangin, maging lalo kesa ng karapat dapat at templo ning kaya kang ligaya. Itingin na doon mi, kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibot, kinibruning propeta Isayas. Mibantugla karing sablang bansa, abaluna ning balang metong, amanakit karelo, king ilaring taong kakong binendisyonan. Magsayaya ing Jerusalem, ulinin depat ning Ginoo, mengarya king dalagang makaimalan pangkasal. Pipablas na ning Ginoo king tagumpe at kaligtasan. Nung makanano lang sisibot at tutubo ring bini, makanya na lang iligtas ning Ginong Diyos, ding taong pinili na. At ding sablang bansa, puryande ing Ginoo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ika ing kasasakdalan ng dangal, ning kiyakatamon lahi. Iko yung kasasakdala ng dangal ning kay katamong lahi. Minuan ka sa o indo kong pakamalan. Panwana na kasanin Diyos akakatas katasan. Migit ka ring sablang babae, ketiking yato. At may puriya naman sa ingginon Diyos, ing miglalang king banwat yato. Iko yung kasasakdala ng dangal ning kay katamong lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mo, makalingwan, king kaisipan daring tao. Nune iti paganakana kapilanman, karela ning upaya ning Diyos. Iko yung kasasakdala ng dangal ning kay katamong lahi. In Diyos ipagkalam na sa kapilanman, ing ikaw mirangal ka, at may ablasanan karing kalam. Antining emo pikabyan, imbye mong sarili, king oras ing bansata mo, sumakalupase. Iko yung kasasakdala ng dangal ning kay katamong lahi. Parangalan tayo po ngayon ni Maya Pabalita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mo, kinging balita kaya kaning Ginoo, mipaltuto. Alleluia, alleluia,
mantabi kay kayo, at keko antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keko o Ginoo. Balang banwa, pupunta la Jerusalem ding tengari ng Jesus, ban tumagon, king piyesta ng Pasko. Inyang labi nga duang banwatwa, Jesus, may kipamyestala, anti mo yung sadyarang daraptan. Kay ba't ning piyesta, minulila. Dapat tepay lakwan niya Jerusalem ng anak kay Jesus. Era pansingan ni tirempeng hari na. Inisip da kaya bera na king grupo ra. Te pati nga po na lang maglakad, inya nga pansingan da king ere kayabe. Penintunde ka din kakaluguran dat kamag-anak, dapat ere ikit. Inya, migbalik lang miyuman, Jerusalem, ban panintunan de. King kalungaldo, atag ponde, kilubning templo. Makalukluk yang kaya bera ding Hudyo at talaturo. Makakirandam yat mangutang karela. May nga pamulala rin sablang may karandam kaya, king kabyas na at pakibat. May pamulala rin pengari na, inyang ikit de, at nga nang imana kaya. Anak, bakit de patan mo kaya kamiti? Itatangmuan po na ako, migagana ka kami king pamaninton kaya ka. Pekibat na karela. Bakit peninton nyo ko? Ay wari balo, king kailangan kong atsu, king balen ng iba ko. Dapat eraintin dyan yung buri ng sabyan. Kaya bereng ni balik Nazareth Jesus, meging mapamintuya karelam. Ati Maria, pibule-bulena, at sinikap itingan king puso na. May ragulyat sinulong king kalusugan at kabyasnan, harapan ng Diyos, ang ponding tao. Ing mayap ng balita, ng kay katamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makinandam tapo king humilyo. Gandang morning. Pinagkambal po itong dalawang pista. Actually, ito yung binansagang The Twin Hearts. Yung si Mama Mary, tsaka ang Sagradong Puso. Kahapon ang Sagradong Puso, ngayon naman ang kalinis-nisang puso ng mahal na Birhen. Parehong puso. Alam niyo po, kailan lang meron akong pinuntang may sakit. Akala ko yung matandang nagisnan ko sa isang lugar, yun ang pupuntahan ko, meron pala. Pero yung isang matanda, na hindi naman pala yun ang pinapalan niya, nag-uulyanin na. Kaya sinama ko na rin po sa pagdarasal, yung natanda, tsaka yung talagang pasyente, nag-uulyanin. Pero pag ganyan, yung mga ulyanin, hindi na nila kuminsan kilala yung mga anak nila. Kuminsan sasabihin kapatid, ganyan. Pero itong matanda, yung salitang, kaya makita ako, nakaputi, pari, sabi niya. Alam niya pa yung pari. At yung pagdarasal, nang inyang kong magdasal, mga dita mo, ganyan. Though hindi na niya, siguro sa isip niya, kung paano yung magdasal. Pero yung salitang pangadi, pagdarasal, alam pa niya. Mga dita mo, magdasal tayo. Kasi raw nung kalakas-lakasan pa niya, hindi siya nagmimiss sa misa. Kasama siya sa mga classmates, sa mga daily mass goers. At naisip ko lang po, titignan niyo yung mga naging ulyanin, yung bago-bago lang, hindi na nila matandaan, pero yung mga nakaraan ang natatandaan nila. Yung nakalipas, yung ilang taon nang nakalipas, ang nanatili sa kanila. Ngayon ko nga po binabalik-balikan kasi kahit nang buhay ang aking tatay, sa tuwing kasama ko siya, kung saan kami dalawa sasakyan, alam niyo, ang ulit niyang kinukwento sa akin, yung panahon na nangingisda sila ng kanyang mga kapatid. At saka siya nagpapastol ng
kalabaw. Palaging kinukwento yung mangingisda sila, no, dudulong sila dun sa isang lugar sa ilog, tapos lalabas dun sa kabilang napakalayong ibang baryo na sa haba ng kanilang. At sayang-saya siyang nagkukwento sa tuwing yun ang kinukwento niya. Ngayon ko naisip, bakit di niya kinuwento nung high school siya? Mahilig sa basketball ang tatay ko, pero hindi yung pagbabasketball ang kinuwento niya. Hindi nung college siya. Hindi man nung nagliligaw kay sa nanay ko eh. O kaya nung kinasal sila eh. O kaya nung matagal po siyang konsyal ng bayan ng Florida Blanca. No, from I think 19 yung bago pa yata martial law, no? Konsyal na siya hanggang sa umalis si Marcos noong 1986, no, 87 lumipad na ng US ang tatay ko kasamang nanay ko eh. Sa matagal, pero wala siyang kwento tungkol sa politika. Yun ang pilit. Kaya naisip ko lang, sabi ko, siguro ito yung mga pinakamasayang sandali sa buhay ng tatay ko. Nung bata pa lang siya, na mangingisda doon sa ilog at nagpapastol ng kalabaw. Kaya naisip ko, sabi ko, ako kaya pag matanda na ako, ano kayang lalabas sa aking bibig? Ano kayang paulit-ulit kong ikukwento sa mga among, kumusta na po kayo? Yan po lang. Yan, paulit-ulit. At alam niyo pong naisip ko, siguro ganun nga, yung mga mananatili, hindi sa memories natin, kundi sa puso natin, ay yung mga masasayang sandali ng buhay natin. At siguro dito nang galing ang salitang remembering by the heart. Kasi wala na sa utak, kundi dito nananatili sa puso. Kung saan dito nakalagay yung magagandang memories. Wala dito, nandito. Yung nagpasaya sa atin, nagbigay ng ibang klaseng galak o saya o kahulugan ng buhay sa atin, nandito sa puso. At ito nga po sa ating ebanghelyo ngayon, parang yun ang ginamit ni San Lucas. No? Sa mga nangyari sa buhay ng Mahal na Birhen, na dito in particular, dito sa pagbisita nila ni Maria, ang banal na pamilya sa Jerusalem nung edad na 12 Panginoon, at siya'y nagpaiwan ng Panginoon sa templo, at hindi na napansin itong banal na pamilya, hindi pala nila kasama ang Panginoon sa pagbalik sa Nazareth. Nung napansin, bumalik. At ang maikling dialogue anak, bakit mo ginawa sa amin ng yung tatay yan? Kaming dalawa'y nag-alala sa iyo. At ang tugon daw ng Panginoon bakit niyo ako hinanap? Hindi niyo ba alam na dapat nasa bahay ako ng aking ama? Siguro with innocence, no? Parang ang Panginoon hindi naman, baka iniisip alam ng mga magulang niya lahat tungkol sa Kanya. Bakit niyo ako hindi niyo ba alam na dapat nasa tahanan ako ng aking ama? At ang pagtatapos ni San Lucas sa Ebanghelyo at sabi niya, kaya bereng may balik Nazaret Jesus, maging mapamintuya karela. At ito po yung line. At Maria, pibule-bule na, at sinikap itingan, king puso na. Gusto ko pong maniwala na ang kwentong ito'y galing mismo sa Mahal na Birhen, kasama sa mga unforgettable memories niya sa Panginoon. At alam ko, napakarami niyang memories na kasama ang Panginoon. No, nung ipaglihi pa lang siya, nung ipanganak, no, yung flight to Egypt,
At ito nga, at higit sa lahat, yung naramdaman niya nung pinapakot, sinasaktan ng anak niya sa Kalbaryo. Itong lahat, mga memories. Pero kay San Lucas, ito yung itinago, pinanatili ng mahal na Birhen sa kanyang puso at patuloy niyang pinagnilay-nilayan. Mga karanasan tungkol sa Diyos, tungkol sa Panginoon. At tayo po, siguro hindi rin naman, tayo rin naman meron tayong mga ganyang karanasan. Naway itong mga karanasan natin sa Panginoon, itong memories natin na siya di niya tayo pinabayaan, tayo inalalayan, tayo biniyayaan, tayo sinamahan at dinamayan. Halugugin lang natin sa ating mismong nakaraang, sa ating buhay. Marami rin tayong ganyan. At tulad ni Maria, naway yan ang manatili sa ating puso. Amen. At ngayon po'y ating idulog sa panating mga kailingan, tayong lahat na pinapalalahanan ng mahal na Birhen kung anong dapat nating itago at panatilihin sa ating puso. At yan ang ating mga masasayang karanasan sa Diyos, sa Panginoon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para king Santa Iglesia ng Diyos, ding sabla ng ministro, akit da sa aking karelang biye, king Santa Iglesia, yaing kalinis-linisan ay esposa ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para ka ring sablang bansa, banbusal ning kagutgutan, kasakitan at kaligaligan, akapalaran ning tao, ketiking karinanin luwa. Talangala sa kang Maria, ing maningning atala, apapakit king dalan, papunto king kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para king kiyakatang bansa, ding sabla ng galami, iba't king matas dili, ang gana king mapakumbabang dili, mi katapatlasan ng debosyon, king kalinis-linisan a puso ng Maria, at parating magkapilit tumulad karingkeyang kayapan, ipanalangin taking Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para kay katamungang makatipon keti, parati tayo sanang akit ing pakamalan tangindu, ing metong asantungan king oras ning tukso, at ang timurin ing grasyang maging kapilanman tapat king dibino ng anak, manalangin ta. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Nginia doon tamo isarili tang kapagnasan. Oy, paming at sibanwa, pakiramdaman mo ring panalangin ming agyag ning Banal Espiritu. Akam tanda sa para kaya kaming grasyang manatiling tapat kapilanman kang Kristo anak, ang anak ning kalinis-linisan na Hindu. Itiyadon mi, kapamilatanan namang Heso Kristong ginumi. Amen. Talakad na po rin at makasadyang mag-offer. Ingawat nila alamin, kainin teking sarili.
at bawas mi. Kawan mo lang aining anak mo, at pagkabena ni tao. Kingdom at mida kalami, aining teke sarili. Baboning aldan inggemi, papanalan mo sa dwani. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggapi harapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapana sana ning Ginoo itindaon karing gamat mo. King kapuri at kaligayan ng kayan lagyo. King kaya katamig kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ipaming miglalang, tanggapan mo reting dalangin at ayin adaraon mi, king dangala ng Maria, hingin duning Diyos. Ikatula mo sana't ipabalda naman kay kami, ing sao pumunting at kapatawaran. Iti nga na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ko antimurin. yat na yorem puso yu. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kabang pibula-bulay milaring kay kang santo king ligaya. King pamagmasusimi, king kapigaganakan king Nuana Birhen Maria, king makapasubaring tula, ulitan miya ing kanta ng kapasalamatan. Tunelaping makapagmulala ring dapat mo mabilo kayato. Ding sablang lahi, mira kayanan la king degulan ing kay kang lugod. Nya beligdan may Maria, Maria ang kay kang alipan. Tinas may uri ban maging induneng Yesu Kristo ang anak mo. At ginumi, ing talapagligtas ning meto yato. Kapamilatana yan pangdaring anghel, karing banwa, ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsyala harapan mo manggaman king alanganga. Miyagom sa isiwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal na ing Ginoo, Diyos mayupaya. Bipuyeng banwa, ating napating kekang ligaya. Hosana, Hosana, ing katas-katasan. Madaling daratan, ing agyong ing Ginoo. Madaling daratan, ing agyong ing Ginoo. Hosana, Hosana, ing katas-katasan. Madaling daratan, ing agyong ing Ginoo. Madaling daratan, ing agyong ing Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinuwaning tinapi at pepasalamat siya kekap. Pira sunebi niya na kaling kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananya. Itiin kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay para karing sablang tao, banketa, may patawaran na ring kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, ni Cristo sinublia, ni Cristo tatangya, Inyang hinigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, kamben ang Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mo na naman din kapatid ming pepainawan at maninayang sabing miye, lalong din talasuyo mong diyamong Jason, Elmer, Marcelino, Marius, kamben ang Adela, Rachel, Perla, at Emiliano. Ading alo pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ning Diyos, kambe ng San Jose kayang esposo, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ibang mayupayang tatu. Kagom ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. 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 Ngayon manalain tamid mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kaya katang. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kahing kayayan, ating kayumayan, ating ligaya, manggaman, king alamangga.
Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Eh mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantihanan din kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. King kapayapan ni ginuman tabiya sana kapilanman kaya kayo. At kekon timurin. Yan pang tayo ngayon waganing kapayapan king metong at metong kapayapan kaya kayo nga. Cordero ni Diyos, kamilala ko, kasalanan iyato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, kamilala ko, kasalanan iyato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, kamilala ko, kasalanan iyato. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, similala ko king kasalanan ng yato. Doon tamang mayaos, king apunan ng kordero. Ginoo, eg matampang tanggap keko. Dapat ikas niya ng mano mo. Kumayat na ako.
Panalangin kang San Jose, itamang po si Claude Tam. Bapo talalingap ni talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria. Keko in Diyos, pinibalane ang anak ng bugtong. Keko ay Maria, binilino ang kapanaligano. Kambe mo i Kristo, may katawan niyang tao. Nuana San Jose, kay kami mo naman ipakit mo, ing metong kang ingpa, at tayran mo kami kindaklat nimbi. Aduan mo para kay kami, ing grasyo, pakalulu, anponsikanan, pilubluban, at ipanwalo mo kami, karin sablang marok. Amen. Orasyo Impirata, laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit na pamangailangan mi. Adon mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Aming dalang dakala kasakitan kay kami, at may kamateno karinda kalatao. Adon mi ngeni keko, ing baliktan mo kaming mitmong lugod, at yatchat me kay kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, rin taong mi tutukan manintun panulo, para kaniting sakit, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Ipanalangin mi lo, rin pekapon mi pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo, insablang pa magkapilit mi, ban mapupusno, iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi lo rin doktor, Narcis, at din sablang lilingap, karimi salunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal, pagkalam mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit, mula pa mo rin mayawo, kaniting sakit. Ipanalangin lo, retang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo lo, retang lilingap karelo, pagkalam mo lang alangagang kapainawan, netang mayang nabi. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap din sabla, at ban makasaw kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sano, pawuling masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabis kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong lum at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na hindu ni Diyos. Basta na pisawili ing aklis mi keko, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Necasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulonmen Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Sagradong Puso ng Birhen Maria. Panalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malagod, pigkalod me kay kami, iting sakramento ng alangangang kaligtasan, di kami sanang parangal king induning kay kanganak,
Magtamasa kami king maglapo mong kanuwanan, at takman ming masagana ng dietsyo kay kami. Tiyadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kay Kuan Timur. bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintatu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ng kakatang kapag masusyan, umeta ng king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dapat po salamat, maya po oras kay kaingan. Magandang araw, marami pong salamat. Thank you. Aldo kang Maria, kakalat at malsinta, uliay kekeng Hindu, malugod kekeng tuto, king dalise mamamuni, king reyna matas tili, awasan miya Virgen Hindu, malugod kekeng tuto, king dalise mamamuri, king reyna matas tili.